Sacela ukubingelela nguManguthobane. Isangoma esiphulwa ngonyezi esinye siphulwa ngamathambo. Umphathi wekhubalo usandla sensimbi usigwebo sentambo enhliziyo ebomvu samadoda. Umdilikajelo wabathakathi umanzi olwandle umanzi ababayo. Umanzi angaphuzwa noma ubani. Uyena-ke lo okhulumayo. Nanti ibhodlela leli eli-brown. Leli bhodlela leli liyasiza kumuntu uzothola ukuthi lo muntu lo iy'nto zakhe bezihamba kahle kodwa walala nomuntu, liyakugeza likhipha ukungcola, libuyisa inhlahla kuwe. Mangithi likhipha ukungcola kuwe, liyakugeza ngoba ugquma ngalo uphinde uphalaze ngalo ugeze nangalo, likhipha ukungcola kuwe. Kukhona umuntu olala nawe kanti ulahla isilwane kuwe, ulahla inhlupheko kuwe. Lowo muntu ufike elale kanye kuwe, efike elale kanye nawe. Kukhona abantu abaney'thwalo ey'dinga ukuthi belale nabantu, abaney'gubhu ey'dinga ukuthi belale nabantu ukuze iy'gubhu zabo zondleke, ukuze iy'gubhu zabo ziphakame. Yikho ngithi nasi isigubhu, nanti ibhodlela, leli bhodlela leli, ibhodlela leli elinamandla, lilwa nemoya emibi kuwena. Ugeza ngalo uphinde ugqume ngalo leli, uphalaze nangalo. Leli bhodlela leli liyaklina lize likline ngisho idlozi lakho. Sengisho ukuthi yena uma ulifuna uma ulidinga uyangithinta, ngiyakhona ukulithumela nangophepho. Yikho ngithi olufunayo akangithinte, ibhodlela leli elinamandla abaningi selibasizile. Njengoba ubona naleli eli-green nalo liyasiza kakhulu. Abaningi libasizile iy'ndawo zonke, wonke umuntu owalithola lela bhodlela impilo yakhe ayisafani naleli. Wonke umuntu olitholayo impilo yakho izoshintsha. Ungathola ukuthi iy'nto zakho zavalwa wena, ungathola ukuthi iy'nto zakho bezihamba kahle, usebenza kahle noma unebhizinisi lakho lihamba kahle kodwa wanede walala nosibanibani zaqala iy'nto zakho zashintsha. Yikho ngithi-ke thola nanti ibhodlela leli ugeze ubuyise inhlahla yakho, uhlambulule uhlambulule nanedlozi lakho. Wena kade uphupha kodwa manje awusaphuphi, amaphupho akho avalekile. Thola nanti ibhodlela iy'nto zakho zikhanye. Yikhona-ke ngithi leli linamandla leli. Ngeke ngikhulume ngento engasebenzi, ngeke ngikhulume ngento engenzi lutho. Njengoba lamabhodlela ngisakhuluma nangawo namanje. Ungangithinta ufuna inamba yami uzoyithola la ku-TikTok, uzovula amanye ama-post ami noma angene kumakhomenti mese eyayithola inamba yami. UMangothobane lo okhulumayo. Siyathokoza kakhulu.